Korkuyorlar, o yüzden gelmiyorlar. Bak bu nasıl şişman. Koyun şav gibi. Evet. Hani o şişmanlığı vardı ya. Dur bakalım bu nasıl ses çıkarıyor. Güney, orada ot çok fazla olduğu için gelmiyorlar. Bak her taraf ot. Ama gelmeliler. Beni dinlemiyor ki. Baba çağır onları. Hayır, öyle gelmezler. Ot çok fazla orada, o yüzden gelmiyorlar. Biz de fazla verelim. Şişman olsunlar. Bak o şişman nasıl ses çıkarıyor. Böyleyiz. Güney gelecek. Öyle yapıyorsun, korkutuyorsun. Bak dal kırma. Ben gidiyorum o tarafa. Devam et. Baba bak. Güney ot çok fazla. Boşuna o küçük ota gelmezler.